Hola, mi nombre es William Álvarez, tengo 36 años de edad y cerca de un mes y medio de estar durmiendo bien. Durante 36 años tuve problemas con el ronquido, muchas pensé eran las causas y muchas fueron las posibles soluciones al respecto. Sin embargo, después de años de buscar alternativas y de estar decidido ya a someterme a una operación, encontré a la Clínica Baldor y el DOM. Buscando en internet, di con ellos y entonces ahí me surgió la duda de conocer más. Me acerqué, un personal maravilloso me recibió, me explicó cada detalle del proceso y me acompañó en lo que yo llamo un proceso integral, un proceso que no solo te enseña la importancia de usar este aparato, sino de cambiar muchas cosas alrededor de tu vida para que se transforme. Hoy puedo decir que en mi hogar las cosas están mejor, mi esposo está mucho más feliz, yo descanso más, tengo mejor humor, mejor energía, mejor ganas de enfrentar las cosas buenas y malas del día. Y definitivamente es una inversión que yo recomiendo hacer, porque tal vez para muchos no va a ser tan fácil de entrada pensar en invertir en un artefacto como este, pero cuando vean los resultados se van a dar cuenta que vale la pena. Ha sido un acompañamiento hermoso y además te ofrecen y te aseguran que van a acompañarte durante todo el proceso que sigue adelante. De verdad que si ustedes tienen problemas para dormir, si roncan mucho, esto es una solución y les va a cambiar la vida, de verdad que sí.